Hallo agus Fàilte, seo ag phrògram a hún de trí agus ma has se bhcóid darne dráasta bí se mácha go bhfuil ritagin difriiste van abist. As hiad dal amach has sin seo as a seo mar teagasg ar lárach an dhól. Agus a bharach gur sin ha na huion acham cáilerim muma chuineh agus chu difriiste sa has sin seach a bhí ar leine a bríon. Ha ina tlachd gáidú Fàilte a chudéid trúd gan na luchgóprach a hacham bh Foghlam Thidsearan ag Sabhal Mòr Ostaig. Agus hiadtí ar a chudas mí Fàilte, chan je bhí cáilerín chéine ar a fhrògram agus mar sinne Fàilte mhór chríalarst Shona NicCarmaig. Ní se goin bicam an opera hacket héin. Seo agus stácha cóas a hánig go héin, agus cumar a hánig go Foghlam Thidsearan na Gàidhlig. Cumí sinna dulsibh. Míle tain Gwen ha na hlach gosa a bhín seo cáileamh an dú thuaisibh greimar an dhéirí hail ach smí sé Shona NicCarmaig mar a thuais Gwen sanna den Mheadhan, is in sciannach a hámi, bámi a gopur, mar hítsir aartscoile Gàidhlig fat blianach an móda an an aartscoil for strí an dú hámi a sciún Foghlam Thidsearan ag Sabhal Mòr Ostaig agus ha na hlach gosa bhí gopur colis na seo te ha seo. An je listen mu seo Shona ach daig bhór a bhí cáilerín dú agus Lynsey bh héon cáilerín ar srí. Ja, Lynsey NicFhionnlaigh mór an taingur san bhí cáilerín dú. Is me Lynsey NicFhionnlaigh agus ha mi a gopur las an teagasg ag Sabhal Mòr Ostaig agus ha mi cúteach a tiagas dá las an teagasg ag bunscoil Gàidhlig for strí. Ma hén a chu banca bhfuil cúteach sa skipa ha háasta sa scóil cúteach a bhuanach mhórgain bhí cummal suasaí thulacála ha dul. Agus mí ar a Katie bhsta a mí smuoine go chiad acail a bhar mí díobh anna atas agus a bhí chotáiste go bhfuil arás cáilerín chain é bhain éiad atas a choríad a sa skipa Foghlam Thidsearan ag an cúteach. Aha, gajada ha mi nusje. Wel, nu de vrij mi rucht, ze hiet stri va mi nam cheannerst. Ik bunscoil liedje hier sarad, ach een nusje, ochjen ha mi uur gan skippen. Zo han ik mi sjochen schie mise, gan skippen Foghlam Thidsearan, maar otje, agus nach mi het al is gewil mi jou. Well, a sinne go mar taliste go bhfuil sibh thula duineachh cála, mí smuoine go rééis skipa go iascí dealasach a thunain. Agus chaine sin ula seo dú na smá. Nuiste, ar san gráichan na chucadá ha go bhí ruta cin defriiste, chaine ddíadach chaine céistin bhuamsa a bheith seo a bhain ach céistin bhil nach gúmsa hí, agus socha go bhfuil se máchail go bhfuil at a bhar lán chéistin Einsinach agus Shona ag táistí hús a gnáichan, fuite tú céist a thug as a fócht as an at agus hí sin dí. Fuirí síomh se butha gus a bhain bí céist bheith nan rá cumsach gucht práisiect úr ramsaí a háisechuch stéigte ar Foghlam Gàidhlig dí an práisiect a chrúiche tú. Well, dúd a bheith cén. Well, sé céist fór a ha sin. Gás é ha u fór acamsa an mar ha scoiltin Gàidhlig ar tin tre an dú agus go bhfuil scoiltin an farabhéil Unnatan Gàidhlig, scoiltin béarla le Unnatan Gàidhlig. Chóirsta go rúm, an chóirsta go rúm nan déanú cúteacin ramsachin sé pís ramsaí go mór a bh gan na crítin Is ac at Jane Gífer a ha sin a déanú, húns chanile model sin a ha acinne Unnatan Gàidhlig an the scoiltin béarla chócumanta a colach an the dúchan an ile. Agus mar sin chóirsta go rúm na bicin a bharach fís acinne Jane Gífer a ha sin a déanú bheith húb féin anion an scolaran, ethos na scolig, féin anion an Thidsearan, Colonach Airson na scolarin am smúca big gama inchineach a bhí féchcin Jane Gífer garíre bheit sin Jean. Chóirsta go rúm na toiríonn sin Bheith go inchineach. Bhí ag. Had de thuil mu se rilí gus a ramí seo chócutarach sa ha ramsachaich an an Foghlam agus an a bhí lísachaich sa tuairs címan an a réirt.
agus sa smúine go bhfuil áte ann fad an bechór barach go bhí ann. Scho cutarmach sa ha. Haile san dé chuirn ar a chasan gotá. A smúine clúich a ar brin an dí agaibhse mé úsach troch lúich agus tucach cá an. Dé na beachcan a bheith agaibhse. Bhí sin inse nach gcuin agus a méine go buringucht ará go má dóin isteach gona sin sáú go bhfuil an túhas ransachuig ar clúich a cha frinne saon nach chéal étar clúich agus dói an higus bócaig agus mar sin stoch go bhíh sin agus cha rúdbeig ransacha í anúair sin ach glíbheith ha mis méint bhfuil éparéid agus ha sin fóscailte chanísa. Bha me se beach go chug iad scéalach gan agus bíal adis Gàidhlig agus good mar a gúdig sin a chhlach go tuhasté scultin son cánan a hócal agus cánan a hócal cánan lavarstach ach goideach cánan scadífte a bhfuil áte ann san sin ha mi ferach gin go bhfuil clán a coint scéalach gan ach gur itar hinge chéan go hárit hias an scolheit go matrích go coitar itar hinge chéan agus a bhfuil áte ann san a bhí garis scéalach gan Aus of an scoil an canan a hortar arst. Sin an beach acham sa. sin gra fút kaint bach a leaf me la ile a ní nach klein clúas cha glúis cria. Well, sin éidirine sin. sé léna tí ha sin goíadh nó chuú badge. A fé mar sin sréte mert sem mí smúneige leis líad. A na grás an céin se cutamach a mí smúine go bhfuil an beach raimsaí acu go má cutamach go teach. An tíigeh san bí. Ba beach acu sé raimsaach nó bhfuil go dtín darna chéiste. Fa mi héana amach únsacha do cliche tromín chaan an iríis mar Shona hanéal an model acinne cearstá. Hanne le colachrí model sa bhí eile, so bhí insnach na toíonn sin éiccéin. Ach deach fa mis múnacha mi jooi na scolaran ar fat a chai an tramí na Gàidhlig. Dé hachar gaibh, dé het a deanamh, dé sors obraichean a hach go bhfuil de tlachd Gàidhlig go láithil na bethe dé burin gan toíonn sin nuair an gaibh nuair sin cáil únsacha bo an soirse fistrachuig sin agus cymar a churig an fistrachuig sin brí policy a biochaig na Gàidhlig. Jobeach gan. Si go má tráisiil go mis da seo gáirí dí se bheit an scolaran an an artrí na milínsa, so é sem cafil dí seach go ciú. Chan eich síse ha coir seo go bhfuil íon mar chuúlah a ha stúrich nóichins, bha Lynsey agus a hén an na film bhí na Gàidhlig a seo in Tílan agus bha mise an na scola bhíon agus bha hén rúbeic cúteach an na scola. Ba san úne go magadit a mis méinecha gurú mise acham an na film trí na Gàidhlig mar scolad. Ach Fe ge insinach feich gin fiús na blianich an acinne blianich cat an deachad. Agus méinecha go fóin bhil sin jóolach háit an sa Gàidhlig agus sin nefir a ha sin has jóolach choide. Is mar sin ha sin a tor sealig caran Scuif. Scuif acin. Ja. Go mai insinach ciú trí beach gan ha sin neir de raimsach agus na héit anamh. Cearst céiste ga, Lynsey? Cearst céiste ga. Siúd Lynsey. Dé na Hamasan a ha cúl Foghlam Thidsearan na Gàidhlig. Si go fad sa hacin. Well, Sylvie, nu de chunnig mar sin céis seo, mi smúneach gé an dá lé, na Hamasan a bha ag Foghlam Thidsearan na Gàidhlig nu de chaistéigh agus stoch an na Hamasan lá dú in dhéana hún, gamal cos mé búla a microfón, in dhéana hún Amasan a húnta. Bhfuil féidirch in an láteach of mo chuineh a chéist. Ha mi cínteach nan a feinigin de me farint an mioi na huveran éid Carson chud me hís me fiúir gan na Gàidhlig. Ha mi smúneach go bíad Jeffrichte Bhláinú sca i ránsaach ag haar noch go in dú. Ha mi smúneach an nuair sin sé sca gorá uíach is a chanan gorá céalach gur is a chanan
ag maithir ciú agus sauna scíre bhai agus bha eapasòd in Airson as a nimmarst. Ach an dú a mi cínteach dhéana get an un teag ach bhí insnach lenta néir fó rásach ag bhí insnach féin amach fó parentin lá an dú chu Shona had de teag Foghlam Thidsearan Gàidhlig. Hams mis wel fi go bhfuil an tuamas de giffer áverin sa go sin parentin ví teag Foghlam Gàidhlig itar mar bh chuoine amach is léise chu cognitach mar go big agus Foghlam Thidsearan chom a thurscaibh an an dóis doch bhfuil cúteach gus chaine go ddífar gaibh dé gan a hán a chat go dú féin chom. Mar go big léise chu mar sin dhéanú agus a cút sé lás ha cho cútamach gaibh gun bí a chlánach go ar an atchuig mar go big trohíon na Gàidhlig agus mis min hunn a háí groichen an táiseach cúteach gur duine min chuig gur na parentin na san réan. Is go déanana bh chláánhach go sin cha déanana an grách agus gur cin tuigse mar an bé bh sin agus ha gráichan ar athú go mór agus hair bhí chósar a bhchail go bhfuil taringach dá gúine docha. Ag nach il ceall, ag nach il ceall. A cha mis mé go bhfuil a cútramach go fáid na parentin ha sin stúre go ríce mar go big taich go chummel rísechlein ha an de Foghlam Gàidhlig gon bí chlám a féin taich ag an tai gon bí na parentin Jonach uiagala sa chanan mar a héal an ceall sin ag chláin ag an tai ha dirih gaibh an uair sin hanne de féineach is seach goir an tron lá snús na dulgach hís chanil an ceall sin an tuile agus fige choma na buringain as haism go bhfuil cút de fan an ná agus chanil chu ceall half achge ríise chanan a chat chótaichil chóbrosnachil agus a sin na over tlachd mar go big bhí féchking sin ach Déimiid na Hamasan catá. Well, lis ag dul rasca na chéis, dé de bheach cé trúna. Well, rás a dhé sé a bhí gan bí a chlán na ricaset iad an hartscolig nóf stocha nach le thuúlatinne a dul gan hartscol ach go fácha a scol le bai agus béis gan na chanan agus gan bíad Jonach a bhí mar fást na choirsneach gan na dói choricin gan bíad nan súranich mar go bíg ag go bhfuil ui an sa chanan na agad an scol agus ma héteach in sinna dhéanú chanin go bhfuil sin dhéanú. Jo jobbe. Hai, si cíist ar a bhhain oed an dói ha ama sawn do nech y tîn is agad do scolad ffali is ha sin gyd I go bí jealous únta an an iwsachig sy hir dol amach iwsachig sy'n bí agus iwsachig can an leib sin agus go bí jealous ach go don a Gàidhlig clechgig agus skylig stocha sna béhanach go hí nuair a haid na sinne go bí misnach ach a chan in a chlechgig ach a nuair sin amas na smua ann don a Gàidhlig go nearstich Gàidhlig san arsainach Bhúh abiochig ach nach ha mis a ferach gin go bhfuil fatacus cútim ar a bhí orn tefstei Foghlam idir sin go savalí Foghlam a Gàidhlig agus chadéte sávalig dídach tefstei scoltin is hí sin an an clas agus ha cús fémí an taich go bhí mhuimiisiil ar an scol agus mhuimiisiil orne mar hitcherins mhuimiisiil in na scolar an cúteach gus a bí na cumas an achga a tíine rairt. Cha déan Foghlam an groch. Cha déan Foghlam an groch. Agus ag chearsteim nuair nach ilgnáich in a dul mad bhelainn saun ar na teachearan ha féin bhó gach túhhéich an éidirach tugal is ahheoch a canna nach nuair nach ilgnáich in a dul mar a ha na statisticians I géirí cóhas cadachach na teacherans a mis muine go bh sin go
trauma bhí déala cúirise sin. Uach hawn sé. sé. Bhfuil is mí go bhfuil uach a sin difriiste barach má ha chicken sa bhíon na Gàidhlig. Go chicken sa bhí. Bheoch ich canna. Gojeda. Well, I'm smig a jage ceistean na hocal, Carson chlán filante. Aha. Is it Carson ho filante sa bevalling agus urnen filantig mar go big van van een gloen. Gaan je leert na teaksing mar go big slie sich in na klonje agus ha deri a kunim vi brin vi Sean war noch aan de verstrien laas wij fijn go mi haas de teagasg an snaarts go soes mi go agus wij krage kien soesje je itcher hou teagasg gaif. So ik gaan jullie bullig op puddesten? Shen, zeg het ga clown shen, ga galigachke. Zeg het. Gaat de jongste heert zijn galig, maar zeg het en scouts maar shen het. Het chinke galig en het dooi tuur het reality van jou gakje. Ach, haken wie wel de vitaltje michelagus. Wees kalor zeg het. Airson shen nach je kindtikje. Yeah, as ha mis meineach ha buin an ána ha fer well ha luchd-teagaisg down ha smeineach go bhfuil Gàidhlig Sabhailte. Ma ha chlán dul gan scóil said gúnsach Gàidhlig well ha rúte gan na tachart ha Sabhailte matá ha ním mise that's an bia yeno stocha nyo stoch gari kin vishnach ha mis meineach go bhfuil over an gaba dóin jou nach bí duine an sas an nuirsin an scolchin kuteach duine a gáil drug nach a Gàidhligach go mac a leor agus go deire han Gàidhligach go na seaar an an dóin nyo na sfís nyo na siúlach na ha ag a bhórchuide ha a mu sin ach ha rutin ha mi cínteach go bhíh sociologist nuair gan na dúna bh chúis fatan na bean a beachcha go gur sin ach sé fuing hanneala go leor, hanneal Foghlam trobhíon na Gàidhlig go leor Airson a beoch a ghéanú a chanan. Get a bé sin in gna hamas in na hacking. Sean go mórs go dóin san na cúspran ac yn gosráisiú. Mi sé kiisi. A sin dúnan go fiásanach seo ar Jilúin. Go jara. Dé a ná chéist, inniu hín Katie bheit chéist. Okay. Jé an rud a sead mun opar acah an an Foghlam Thidsearan. Fimar si gra skipach, ha a skippe acin hóláir is dealstoch is landspór sa sin choma. A bhí gopur an seo ar ha cho Gàidhlig, han je lacha a bhí strí ar son na Gàidhlig an brein socaach seo agus cha bé sin, ha námar sin a bheit a scóil dúnan or bheit well, cúsparin agus rutan cainspateach a tacharte sa chórsnach san sa chórsnach na scóla. Hanneal sinna seo íte ha Gàidhlig sé canan láil na hacin agus chomórsa ha sin is féimi dhéanamh go a chuúd chanan ní ach cúteach misneach súla mí bheit na Gàidhlig is go háir scríbte a mis míine ha tarléisach a gunna héan ar tíin bhá bhí mar farscin skipa seo ach a rút is tlachd bfu a hain sé nu de héit mí ar gréisian scóla agus na de chiimi na Hollaníich gosadahachil eins na chlásí nachcha cúteach ca dhéondrin Rom. I call it in na tútakan as na chlásí and ha mi géundrin sin na de hir na Hollaníich agus at gedíideh díadach chósadahachil agus go sona is go nátare le buinen chlanne ha uamsach chin tlachfud. Tímartín hín siúna. Well, van na hóisi sin go bhfuil is agad an skipe ar fás ha na cúisiche na hasin na tafan ar fás ha PGDE acin ha éméid acin agus ha BA sé fat céhir bliana acin agus ha sin a mis minú go bhfuil sin a sealtain go bhfuil sagad go bhfuil an thurstas sin iad a bhíán agus go bhfuil an cumascuin mar go bíag in het Foghlam Thidsearan is stéige en zo. Ik een beetje gluw, maar ik ben een huw Foghlam Gàidhlig. Gaan naaiat boekig, maar je hebt een zo aan met jullie gaan naai. Gaan jullie een kommes de gaatjes een bij ille een hun boekig or schrijf. Zijn meer willen wie kan vechten. Het je naar de hier leerne kan een beetje inchach. Ik snoeschen hou kan vechten, maar wou graag aan de schooltje. A Chalachín beo. Hula chala sin de bhí. A lírica gléisan. Sagad van bhí sé céitir
alle noch an na glasó, we chun garid haar tíidir tínke cean a chúrse agus sindí a lírike lesad an na mathematic ach an na miain lesan mathematic va lesan canin agus van mi gra well bousa géisteach. So a tjekas canin tro chúsper fer na ruten haar sin mála gomór agus mar a bhaid sin beo am sa chlas agus sinna hi tú is a chunnet mé a goper choma an na klas agus bei choma a bhí ferach cin gorá ús mar an big mar fast jen tlia a sin an then rút an na scoiltin ar a bheit bheith clas a seach go fácal a dul an artscoil clas ar an tíab blianana a dul gan ná chéim dulíchar sa bhunscoil sno sin clas in tíab blianana fácal sa dul a mach an túl bhór an artscoil agus ha neonach a cha mis minú go bhfuil ceall go má láir a cin mis na hálan í chacinn seo. Ha sin go má geolach ára agus ha chócutramach goin gan déanat an grách agus gan déit amach gan túl bhór úlichte son a bhín an teachearan agus a bhí Kréitsin mar go bé. Sin bú nach géile bh bhí seo chu bhaine fil an buí a ggéhhésan agus an áineoch buí a as a bh sinúile an sás agus a cruúcha a sinúla curis ach go bhfuil na clásichen a cén bic so go má skipilte ha córsnach gain. Ok. Céiste céthir a cinne seo. Déana Lynsey a betalah éichgéin an an film Gàidhlig. Tí go fat sa hat. Tá cógan na fhrógram a cha bhí riúmaidir san bheachcaile. Déana Lynsey cís go má móra. Well, ha liste díchacha nó cód ach an sé úsachag dó teachearan. Lésachag professionnta dó teachearan. Ha mis meineachag go bhfuil nach go leor ann, nach go leor ann ceantarí fel an bócaí, ha agus bhíag na nró sin ann barach na sin ann do teachearan, bhíag an dríoch na séasfiche chanínsa or si dríoch de a bheith ann goharid an lá dú, si óper gomadúla nach a hán goharid a sé COVID agus ha mis meineachag na nró an teich sin ann, is an lésachag sin ann a hef íonsach professionnta dhéannig sin bacon féim. Barach córaman do cheallichan a dhéanú lí teachearan éile, dé jo frachtas, dé rausachag, ha mis a ferach gan goharid dé machchas a scóil go bhfuil mi, well ha mi barach léag a dhéanú a rausachag a ha ann na raimi an a fichad bliana. Agus ha sin an a sia miasan, agus nachil cód ag na teachearan ha tefas dé scoilte na féin súlar an rausachag a sin or hanéile an drastach a chanínsa ach ma haid go mágealasach agus an éméid sin in chóram a chanéal cumas ag a thuúla dúine éméid a dhéanamh. No uí. No uí. Agus Gujera sé ha sin haikus son a bhórchuid ach nun ró bíteach an bica goteget ein leine nó fiús bio éí nach bhí ag sin ma ach ha mis méinecha go bhfuil bearn mór ann an draste. A mis minnig go rút ha sin ha ceart agus wanna bhí tjekas gur an éméid ha mi hín sin héitneach is ag cho gaun sa ha teachearan de chóraman an an úsachag professionnta agus a mis minniú go sin fer hamasan ac in hín is da seo a bhí a goper barach mar go bíag rí scoiltin agus a bhí cúr rí úsachag professionnta a bharach a bhí ga dhéanamh an éméid hénach mar a bhhaoine gráisiirta písan bite-size a chuidir dóid a úsachag a gúteach teachearan nó an sás an a gúteach a bhí go féim gaibh. Or ha úsachag professionnta go leor ha tá ann do teachearan san airsineach is agad rutan ag film eapasòd rutan tefs agus tefs é chóir san húla cúsped ach a húla trip bha me se ag an gannne tachart san úsachí seo ha den is meineach fi sin uasach ma ach Kimmer a chud is sin rí chéal an na film te fin. Ach cha nóbricheig sin bulach ceart tefs dé film
Gàidhlig. Sreath, as hasin scíal. Ha scíal na a hiú nach chail príomhachas ag duineach go híine a Gàidhlig nó luchgóbrach as a scóla lis go bhfuú caran an imal has tá sa lá hain go bhfuil sin a bhí. Dis seo immerste seo san núne bhór. An puin go bhacha man an éméid agus a teagasg éméid ha hín as Q modules ha hín agus ha cho tlachd a bhí gopur le teachearan. As jooi coig bliana gunna bhí a gopur le teachearan lusakit ach Grecian scóla ar cartum glán ach Unrút a hanig isteach an na cóí na bhacinn sé ha ginealach gon de híte an Gaelacán an iste nach dúr códam a díomh tín cála. Ram se fiú smúneach ige gus sin suas sa brion ach can nu a bh códam an acinn uladul an an taltan agus a bhí cála i chéile Oideas sna láin brí buíomh sin fad an rá a líhiid se dul ach hat danig isteach adam go bhfuil grún bhór de híte an iste schaid díomh Oideas le coirsnach hiiceasg so an léisach go bh acamsa sé go bh láin léisachí náisianta son Luchd-teagaisg. So céim a bharach. So dáirt sin cheanse nach híal. Go big caran co-únta ann bó fiag na seodíadach únléisach ha liste go má fátá go sin únrút tócail an dáfing sin sé goríide go big únta ann étar an útras an inatal. Bó iad rialta socha agus go big dúla tín cála dá lá sa bbliana. Chané rút mór a bheith gain nach dhéanaige jeffer súlamí uamsach í mór. Agus cealachan I dhéanú. Ha cúte go ha a gopur an na scáil le héin an túm na Gàidhlig. Chaibh sin, bhí chaneir sin séisfach dóis mí fémi taich go bhí an fémi cáirsneach gúnsaí bhí ann gan na teacherna sin. Cemar hat dul dhéanú mise gur upur na cloinnig. Cúgá dul a bhréir na dé ními is ha fuiste go leorta an de cúte scáiltin díirecha bhí a capatí go neo armal ach an na scáilnar hála téin ha a torsteirsta bhí ferachcin nach chéú ag ire ag caman an chaneir sin fír ach díirech nach chéile cáramach a gáil an sás an na cáraíon professionta. Gur a háid na a ha úsach a professionta cho cútramach agus mar far sin an dríach gacat agus go bhfuil a thuúlaála ha déanamh sa chlach go mór stéite éiad an ránsacha go hair léveh nó cáir go bhacat le teacher as a seo mar teagasg as a staffroom in uair san bíú smúnecha mí na ceistean sin camera churis mí sin as a lésan acham nó désan á úsacha bh sin ha úsacha professionta tíad a cho cútramach agus mar farst I an dríach. sinna bhan acin leis a GTCS agus chusannach a barach gain mín hasinne taving mar a thuair sinne an éméid agus mar cuasa galt a ha fá lé ann an bliana agus súla mí stoch a hiic barach chéan léthe teach a bh sin go leor. Las ma bhil. Bhfuil léisach chéan ile nach il chuchéilte í léisach ag professionta. Ha mis smúnecha tuhistá a chlas go bhfuile riatanach go bhfuil neach taich. Ans a húla clas, cálar í clasichin fatantiúil neach taich agus tuicmí go bhfuil ún an go bhfuil luchd-teagaisg gan do gunna scolar go bhfuil féimlach gan bharach sin glán sin mar bechorga bhí ach ha an teacher sin ha fiachan í canan agus cúspar a hiicas dó scolaran féimach taich a thuh canan a thuh buan ile chuidir dói ha mír torchnára an a bhí dóiti michael scoiltin go bhfuil teaching na gráin ag gaman an ddífar a reinne nuair a bheith allanach stá nuair a bheith inmh chéile an sa chlas agus go buring ó seo chur an gníomh agus sinne chur an gníomh agus gása é ha mar fríomhachas go bíag an rialtas a céitir seo agus a grá fémi seo a bhí ann. Skach sagad an skach clas no cha bhí an cumbas goin glósa de réirst ha mis minnig han is ha síb sé bhí úr híine mecha scoiltin nó an scoiltin háast nach il sin cútramach. Ha náineach dí a cho cútramach agus asúnes teich son thuúla duine chuidecha chanéidir a chuneoin le féimlach an teich agus na córach go éineach son
yn bhína sa bhíain sin inúin haidirna chomá. Hanné chabachor yn úlach y bhí yn léanamh a cho cumasach ar gála a bhríon. Chabachor yn úlach sin a bhí teagasg inúin a sa bhíain bechor hanara nach tíir a chocutrach agus bechor an teich sin a bhí acin. Chanánig go teacher sa bí nach chuideach fáilte mhór chríal. Chuide a dhéananig arm na big teacher sin nach roiint an dún beach. A bhí smíigh sin mar bheith máte goí an lein ar sanna bhí Jenna Jiffer sa bhíneid se sin na Och híú siribhas go má skipalte na a chuide an choirit as a chlas. Ach nuair a háisich me se teagasg, fa clasa ja agam agus fa chuide gan sta agam chomhór fa an túl. Luchd-teagaisg bheit difriiste bh mar PSAs mar a hacinn san lá hain. Bheit ann na guna gnáach ar san canan. Is acin go bhfuil féimeach gan is ac idir siad as san arseneach a mis scolaran is haní ddíireach tro Foghlam Thidsearan na Gàidhlig sa thula rain. Agus mar sin ma há luchd-teagaisg go trích haid ceantir í scolaran. Agus chaná iad fásc iad léasach a canan. Ichad. So úsach profession to lion, úsach profession to neach teich canan. Luchd-teagaisg canan. Díimitíon hín Lynsey. Bhí ferasta go áirteach síon seo fat an lá brian na ritan a bhí genú Jiffer agus a bhí sáirte ach a mis munach Carson. I mean chunnering á bhfuil seachat ar sin Carson scéime léhí a ha léantanach a ha tóiseach Seistean Fonnacin stócha agus Luchd-teagaisg agus chanéidirach idir hengachuig sin háast beo an súl far a bhfuil leorichin acin agus pastovers fioin a ha cho sin lín an cáin agus fioin a ha ní a bheith úach ar an netar hengachuig háast agus le blast Bearla ora. A chun inúin úd nes de fascéir fiche blian a gúis. Scéime léhí. Ja, is nach farsingach gur halahacking. Stíiste a bhearla, ha cúis gan aperstan a cuine mat tíneachi an na clasa ja. Agus ha ichimit. Rintig in jo ichide. Mysvink, han jo so laun. A cúteach cemar a níú fuam nach a cúteach. Had chód dadaf. Is mí imimechi. Haimi imimechi. Go háid an dóid hasin a teagasg phonics. So hair lí cútarmach an niste go bhfuil a rásach a go gíise gágar is an teagasg phonics an dóid imimechi agus ceirst ar an phonics a héigasg agus ha mis méid go bhfuil sin a dul an scáiltean, ha duine a déanú sin, ha tréna gán, ach chanéal scéime léhí a ha toirsteich gan sin. Súd mí nuir ha buí chanáim díadach as do tron a bhunscoil ach go ríadh nu de hícat a dúir gan artscoil agus chanéal le stocha go tíirintse sa gúta get a bhí. Well, Sean duligad a scuteach Jane Yidek a bhilad na a háisigus as an artscoil agus an nuair sin gepa Jane Yidek a bhilad ha ach go rihí a gamas mise an mór náisianta ag ceanthúas na scálaigh agus ha sin héin na gúlan is ag cemar ha dul gan tóst fó is ag fad a bhilad a thuh canan le cin Airson agus cemichin le bhí nach ile frícrigáda suas go ide is ag arstíide agus sá arstíide ag ceanthúas na scálaigh sé frút dúlanach dúlanach a ha sin. Gynna bhí táiseach agus smaoineach ar Foghlam Thidsearan na Gàidhlig san artscoil faca sin sin trasna a cha sin cútarmach cúteach. So ha sin ceis mí erich seo agus sé céis go má bhach a hacinn san nat. A bhfuil rút sáiriste a hanar chuoine stocha lá fad an rosú ar tílacheachaí agus bheisi apar lá agus bheisi smúneach ach lisacha dé a dhéanaan gachtúlan chus chud darmh sa bheith stíocha. Ha gad a tíineadmh súla mí go bhfuil scéalach gacah cuas an táiseach. Well, bha mi beachcha ar seo is ha mi smeinechaig go imime lá a go mar sin cús ar san aineachchaig agus mar is tríce sin na rút an bice is a ha gat a glachcha chanéna tacharte san móra hané
Hanni rwt yn soriste fwynta sé na aman yn bica na rhaid aws y chlas agus hwyr yw jydach cydl fel cwtio gyda na clas a hyn yw lema ded o glwn agus ysiad gwft mynd y cwlaen iach gael cynta un yw frinit rwft seigalig son hyd ywers sé yn mw awm yn y iach nid o hosi hyd y brin na galig fa sy'n Fai choma o'r fawr mise yn y chwrsiachad y brin rhyw seigalig agus fawr si beirla fawr fein i dash agus yn yr hosi hyd y brin bacon seigalig. Si mae'r bailsgach. Dreiach. Sé dreiach. A ni mor yn colwch. Agus fawr cho tangl i'r son, fawr cho jesel i'r son. Agus, sé sy'n has colwyd yn ferach gan sy'n. Ik am yn haws mynych ag hanel het riaf dod hyn ymach le aperst no cael agus hau yn la hice haws mynych ag hanel cael na biar na sio. Ja, mis men nu gewil sin 4 agus wurden en victus munich en dan ik het maach le sin leis gedurst mise sag het agus sé 4 urum ha sin man kloos en foskeltje agus wat de geestach krucht agus fius gebaljo gamen wat de tjini maach le rutekin gase je kutjoch kan hues na skoleg na wout jenu lichterges na ruteknjoch kan doe agus wa kunjach het Ora hyd la han ik het steis wat goed checkfach agus goed big agus grote geri brein agus en uursen met de see in de klas aarstide agus wat de bruiner en tuig agus nach janig maher en route sak het van jan mag goin je kude en hier is een skeelach agus wat jespet het al agus wat er een glachgus wou gra wou gal geen bikker aarse gra Wow. A rwytig in meervelach getáisig is ek het nou $1 an seo agus simme lava mis min ik nen chica geluch scrúti an dú. Chadanig. Ach sin an seo se ferach gin het fá gra han oper seo ma hai dúlanach ach hai ma kujoch gewil sinje mar hitcher in a féin korm nach hele hule dinge a féin mar kan be a wie goper agus a bhí a brosnach na scolarin an a bhí Jennifer Erstas mar can be. Dulich, no mi dod ha eintach yn trúrach ar tócail ar galig agus an rút sáiriste sin nu a hachta sé nu a hiú lasig. Bailsgig. sé ddíireach is hiú rút a gin as a scola a ha ddíireach tím bio agus go le hen le móchail uan an cúteach nu cáiste a hat rút a gin na sinne agus hanna a tukul uan am go é sin na hasisih a tukul goite go bhí mar cúspar sa bí goite go bhí go cútegin I dul an sscoil chuig glas an teachcin agus rain sé mise thug teiche goite go bhí go aharach mór an na móch goite go bhí go na scrútig na ban well chan na banrí a chorí lis go go é rutigí mar sin ach go é galig a hacahile agus go é sin rút a ha lasig rutigin unmse cúteach Lynsey gamalíscail. Tíach gus go ré úsa haar an áineach sin a chruúcha gaibh as a glas an áineach go brosnach hel agus go le Jonach ha eripsach go úna tá spéisiach go gannearineach clas agus ha sin úla mar fars dhéna nuver ha de Jonach galig I bhríon agus galig íachain agus hiice agus sérsca in opera house a Jennifer mar teacher sanna sin an gáí sirih áteach gur úsa I chhrúich sin gaibh agus a mis munacha go féim sin I caman na gra reinú job fashion sin ar bríúr seo I leis an cibhí uair agus ha chu cearst is bha mu gra sin na leisachéan díar fi minute féim sin bhí coiad ar dé hé Jackin a leisachí ach ha cearst go cutarach go bhil sin I gra smuise ein sin Sma a reinhín. Trích ach bh go bhfuil sin móchail ar dé goprichs dé is dúsa a thuúc a rút seo beo as na scolan a thuúc darna chaan an gaibh a leisiché a thuúc na códaman ímsa hí sin a sé uda a hain a bhí na neachtígus sé
Well, súla mí gyda Shona, Shona program a hún, Mòr Ostaig a Shona, ga Lynsey agus ga Katie. It's mi dochas dochan nach program a dhéireach in díisi mar seo, a cartadúm sa glán na beachcan ac a bh Mòr Ostaig, son a bhí teánach. Agus a bhí chama mar aon program a hún je sreath a trí. Mòr Ostaig Gwen and Foghlam Mòr Ostaig. Ma ha agaibhse an teagasg an Foghlam Gàidhlig, ha naú áte na bear na Sabhal Mòr Ostaig agus seo fadam bí sinne a teagasg ha sin hasfoscailte do hacríonn son an BA acin agus gadíadh son an PGDE cúteach agus son an éméid. Smar sin ha sin an dochas gon clín sin bhuaibh ma ha agaibh nó ceistean fiús man na cuasaigh acin agus ha mi cúteach gon dochas gon cort an cád sreath a trí de gatas riomh ula. Mòr Ostaig son coiad agus éisteach.